posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 28 February 2025. The DC mwana wopsa kwambiri. Munthu wina anamufunsa Yesu kuti kodi ndiwe mpulumutsi olonjezedwa uja? Ndipo Yesu anayankha nati, pita ukalongosolere zimene waona, okufa akuukitsidwa, odwala akuchiritsidwa. Namadingo mwana wopsa kwambiri. Ine sindinkadziwa kunena kuti m'Malawi muno muli anthu ena anzeru amene amaoneka ngati ana koma ali ndi nzeru zoposa anthu akuluakulu. Ndipo zimene zachitika kusanjika dzulo zija, ine nditakhala kuti ndine president kapena ndine mulangizi wa president, imene ija ikhoza kukhala sona yomaliza. Koma vuto la atsogoleri athu kusamva. The writing is on the wall. Utsogoleri wanu wafufuzidwa ndipo walephera. Izi ndi zimene mawu amene amanena Mutharika uja. Koma vuto la Chakwera simamva chifukwa cha mtima osamva, mtima wa ugogodi, kuzimva kuzindikira, kuzimva kuphunzira, kuzimva upresident. Ndizijatu munayitana nazo munthu amene simunayenera kumuyitana, amene mpomuyitana mmangoona ngati ndi oyimba kuti abwere ku msonkhano wanu wa sona for the youth, umenenso cholinga chake sichikudziwika. Koma tikafufuza cholinga chake ndikuyikira kumbuyo sona imene Amalawi adanayo kukhosi, kuyikira sona imene ndiyonama. Ndiye zotsatira zake ndizija mwaziona dzulo kusanjika, mwakumana naye Namadingo amene akanakhala oyimba ena akanangopita kumene kujako atavala galoni yolembedwa kuti MCP ndikumayimba nyimbo zokutamandani. Magulu achi na Danieli, magulu achi na Yosefe. Koma uja ndi Namadingo, dokotala oyimba ophunzira kwambiri amene ali ndi chuma chake ndipo samalabada. Iyeyo amangonena pa chilungamo, Namadingo kumene uliko udyere nyama. Ndipo ine ngati ankhulo wako ndikukondwera nawe kwambiri. Izi ndi zimene zikufunika mu dziko la Malawi, kuti anthu azilankhula za kukhosi kwawo monga mmene wapangira Namadingo. Nanga pamene pajaso muli naye mawu. Tayi zina amanena kuti ukatambatamba uziyang'ana kunjaku malinga kuti mwina kungakuchere. Zimene zikuchitika mu utsogoleri wa Chakwera, kukhala ineyo kuti ndine president kapena ayi ndine mulangizi, ndikanalangiza president ya Chakwera kuti imene yapangika kusanjika ija ikhale sona for youth yomaliza. Chifukwa tu mukayang'ana bwinobwino mwezi umene wathawu ukuthalero kwachitika zinthu zambiri zimene zikulupherezera kuti pali china chake chimene chikubwera chimene chiti chiyachitikire Achakwera, koma mwina kusamva. Ili ngati nthawi ija ya Farao imene Mulungu anakwiya naye Farao chifukwa chozunza ana a Israeli, ndipo anamuonesa mikwingwirima yosiyanasiyana, esaini yomuuza kuti asamale. Koma chifukwa chosamva che Farao ndi aja anapita ndi madzi. Inunso kusanjikako kumene muliko ndikudziwa kuti simunagone, koma mukati simusamala mupita ndi madzi. Zimene zakuchitikira ni zija, musamale kwambiri chifukwa ngati simusamala muzaona zinthu zimene simunazione. Mwina ndingokukumbusani zina mwa izo zimene zakuchitikira ni mwezi umenewu zazikulu zimene inuyo mukuyenera kuti mukhale pansi ku drawing board kwanu muone kuti kodi tsogolo langa ndiliti, kodi chisankho cha 2025 ndikuyenera ndiime nawo ndisaime nawo. Ngati ndingaime nawo ndikuyenera ndibere ndisabere. Izizi ndizofunikira kwambiri. Munthu amene amakulangiza amakukonda. Ndiyetu ndingokutengerani ku BICC
kumene Leme anali ndi foundation yake anakuyitanani, khomo lolowera munaliona, ndipo chimene munkabwerera kumene kuja mmafuna kuti mukhale guest of honor mulankhule, koma zimene munaziona kumene kuja zinali zosiyana. Ndi pamene paja Leme anakung'amba nayo ni chibagira, munanyamuka osaona kumene mukupita, khomo lolowera mutaliona kale, koma pobwerera paja ndi paja mmapita ku toilet. Ichi ndi chizindikiro choyamba chimene chinali choopsa chimene mwakumana nacho mu mzinda wa Lilongwe mwezi umene ukutha lero. Kenako chifukwa cha ugogodi kusafuna kumva mutapita ku parliament, anthu atakusekani kuti sona yanu sili bwino, ndi paja mmakonza ka sona for the youth ya ku State House ku Kamuzu Palace, ndi pajaso munakumana ndi Malaulo, kamwana kakang'ono kakunchisi kanalankhula ngati msogoleri, kukutengani inuyo ngati si inunso msogoleri. Imene chaso ndi chizindikiro china chimene mukamakhala kubanja kwanuko kapena kuchali chikwanu kwa Assemblies of God, muziuzana kuti kodi zimene zilili ife ngati anthu opemphera izi zikutanthauza kuti chani. Khazi ndi apa mmakumana sopano ni mademo onyasa kwambiri, mademo opsa mu mzinda wa Lilongwe, amene anaphatikizidwa ndi anthu amene mmatuma inu azikwanje kuti azikhapa anthu amene aja anakubwererani ku parliament. Ndipo ndi awa ngakhale ma ministers anu anayenda othawa pa gate la parliament, miyala itawa konza. Kuchoka kumeneko kusamva kufuna be kuzionesa kuti you are relevant, ndi paja mmanyamuka kupita ku Blantyre. Ndiye mmene mmafika ku Blantyre zulo mwakumana nazotu, mwakumana nawo mademo a Blantyre, ndi paja mmathamanga inu magalimoto kumayenda kuweva anthu osakuwevani. Simunazisiyire pompo, munafuna kuti anthu akutameni Blantyre poyitanisaso kasona kena, kasona ka anthu aku Blantyre achinyamata. Ndiye munayitanisa anthu osiyana-siyana, mkati momo munaliso mzukulu wanga wina kupatula Leme uja, munali na Madingo amene inu pomuyitana mamuyitana kuti akumenyereni kanyimbo, anthu avine akuyamikireni mmene amapangira ngati a Danieli. Koma amene uja ndi na Madingo, mwana ukuti anali ali ndi sukulu yache yomveka bwino, ali ndi makobiri yache, ali ndi ma platform amapita pakanda pamaso pa azungu. Ndipo nokhaso muna mmadabwa kuti kodi Chingende akulankhula mwanayi, amanya ndi zukulu wangatu, Chingende akulankhula mwanayi, mwana amene ndiye kuti amene uja ndi na Madingo, sioyimba ngati achina Yosefe ndi a Danielo. Iyayi wakukuza ni chilungamo kunena kuti kodi ndinu amene olonjezedwayo tidikirire kapena tidikirire wina. Ndipo anakuza ndipo mpaja kuti musandiyankhe, koma mungoonesa zintchito zanu, ntchito za manja anu zikuchitireni umboni. Chifukwa tikabwerera mbuyo mundu kumufunsa Bakiri Muluzi, ntchito zache tiziona amalayo yazitchulatu. Tikapita ntchito za Bingu wa Mutalika, iye ndiye ankachita kunena kuti lolani ntchito za manja anga zindichitire umboni. Kuchoka pamenepo tiyeni tipite kwa Mai Joyce Banda, mukaone ntchito zache za Mai Joyce Banda, kumangira azimayi nyumba, kumanga zinthu zosiyana-siyana misewu, zimayi kubweresa forex imene ikusowa leroyi, magesi amene ankavuta. Tikapita kwa Peter Mutalika ndiye zitukuko kutapa kutaya, zina ndi izi misewu imene ikumalizidwa kumene mu Lilongwe. Koma tinati tikufuseni inu kuti kodi zanu ndiziti, lozani zanu, mupeza kuti palibe polo chimozi. Koma mwina mongo kumverani chisoni, tikoza kungoloza kuba komanso kunama. Mkatikati momo ndikumaonamo ma Bridging Foundation, kumaonamo ma fertilizer aku butchery, aku pharmacy, kuona monso kusowa kwa forex, komanso ndikutha kuona
trouble ikubwera kusogoloko. Ichi ndi chizindikiro chonena kuti abwana musamale kwambiri. Zizindikiro zokwanira bwino zimene zingakupangiseni inu kuti muchite think twice. Unfortunately tili ndi ma MP komanso tili ndi ma ministers amene akutchingani kuti musaone zimene zili kusogolo, amene akumakunamizani kuti komatu abwana inuyo ndiye mukukondedwa muno m'Malawi. Ndipo 2025 anthu akukufunani, koma chilungamo chache mukafuna kuti muchifufuze mungomuyitana Sona Madingo yemwe uja akuuzeni, kapena ineyo, kapena JB waku America uja. Faja amene ndaona atu ineyo imbatu amene amangoyima pa chilungamo ndiye kuli amene uja wakulaula nizulo uja na Madingo mwana wa Chavi odidiwe ulojeze nayo ino bwana president simalo kuti ife tiziopa kuti tizikufusani mafuso. Bwana president sogoleri amayenera kuti anthu agazi munyadira, koma akala enawo bwezo bwana kubango kuimbira ni nyimbo yoni yakuti chakwera gwesa chaya chakwera oimba velo azeru ajina JB ajina na Madingo, komanso kuli ana ena amene azuka, ana ngati achina Tamia ja amene akumakuuza ni chilungamo, komanso Thanda kubanjiwa. Izizi mukanayenera muzitenge serious than kuti muziutenga achinyamata ngati anyamata amene mukuatengera akulilongwe aja aoneka pa CCTV ndipo nkhope zawo zooneka bwino, aliyense akwaziwa mayina awo, ndikumatenga amene ajawo kuti azichita terrorize. Ndafuna ndikuchenjezeni inu achinyamata ena mwa inu mwakulira pa street, mmakhala munchesi, ntchito zanu ndizonyamula zisulo, koma ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kunali tu madolo m'Malawi muno, kunali madolo amene achita terrorize Malawi mbuyomo, koma onse anapita. Musaone ngati mukamathamangisa anthu ndikumabayira magalimoto awo, ndikumakhapa monga mmene mwachitira ndi Chihana. Musaone ngati siku lina simuzakumana nazo, siku lina muzakumana nazo. Ndipo palibe paziko lino amene ali wamphamvu. Analipo twena achi amphamvu ngati achina Samsoni, achina Golira, koma amene anapita. Ndizomvesa chisoni kunena kuti achinyamata ena kha chifukwa chopanda sukulu, kha chifukwa chachani, lero you are being used ndi anthu ati ku MCP kokhaya kuli munthu ina ati akukonzekera president wa 2030 koma abale iwe ukakhale iweyo president wa ziko la Malawi iweyo koma olo president utaphweka abale abale ndi ananchidwe omwe ndi ameneyo akukugwirisani ntchito kuchita terrorize kufuna kumapha anthu. Ndipo olo mutakhala kuti mwandipha ngati ineyo, kodi inu mukuona ngati inu simuzafa? Musamale kwambiri. Choncho wa president ndafuna ndikulangizeni kunena kuti izi mukupanga za sonazi muyaluka nazo, ndipo zina ndi zimene mwakumana nazo zulolija za na Madingo. Mwana amene uja ni mwana wa Chabe kwambiri. Na Madingo kumene uliko umve muntima mukuti ine ndikukunyadira kwambiri. Ine ngati ankulo ako kuima pa chilungamo. Izizi ndi zimene zikufunika mu dziko la democracy. Osamaopa, osamachita mantha, kumangonena chilungamocho. Lero ndi awa ankulo athu ena ache amene akufuna kuti ati aitenge sona ija kukhala yona, kuyitenga sona ija ngakhale itazuzulidwa koma iyo kuyilimbikirabe ngakhale muli zonama, ndikumayitenga ati anthu ati aombere m'manja zosatira zache ndi zimene zimwaziona zija. Pamene achinyamata ena akuchedwa ndikumapanga mapulogalamu okupha anthu, apolisi ndikumaona koma osamanga. Ndipo mukapusa inu amene munakachita ripoti ya Ford muti mmangidwe ndinu. Ndi imene zimayendera kuno ku Malawi tu. Ndipo mukapusa inu aku parliament ngakhale nkhope zija zaoneka, mayina aoneka,
muti mumangidwe ndinu ndipo mundisimikizire anthu amene wasamangidwa. Ngati inu simuchitapo kanthu a leader of opposition ndi opposition yonse, ngati simuchitapo kanthu kuti anyamata amene ajawo mayina ayiwo tikuwaziwa ngati samangidwa, muziwe kuti imene ijayo mukuzikonzera imfa yanu. Chifukwa siku lina ngati akulowa ku parliament ndikumabaya magalimoto, ndikumamenya anthu mmatoileti, azimayi ma MP achizimayi kumenyedwa, siku lina azakulowerani kumanyumba kwanu. So munayenera muchite boycott parliament yo, ndikuyitanisa mademo opsa kwambiri, chifukwa m'Malawi muno ndi ziko la democracy, wina aje asalitenge ngati ziko lindira amayi wache. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, uncle wache Patience na Madingo from Nyeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.